sama penumpangnya, ada masinisnya, sama ada satu penumpang lagi nunggu di stasiun. Kita buka yuk. 1, 2, 3. Jadi, tara. Gimana mainnya? Kita pasang ya, ini kereta apinya. Ini kita pasang di depannya. Oh, kok nggak berhenti dia? Nah, kita berhentiin dulu ya. Kita pasang di sini. Oke, di penumpangnya. Kita taruh sini. Nah, untuk ngejalaninnya harus pakai masinisnya. Jadi kita taruh di sini. Wah, jalan. Wah, lucu ya. Nah, ya. Wah, tunggu keretanya berhenti. Yeay, udah berhenti. Silakan turun. Wah, jalan sendiri keretanya. Wow, lucu ya. Nih, nanti dia berhenti sendiri di sini. Nah, penumpangnya naik. Oke. Oh, ini mobilnya, mana mobilnya? Oh, jalan-jalan di situ. Sudah. Ini bisa dibuka tutup. Ayo, mobilnya datang. Ah, keburu itu. Keburu keretanya lewat nih, tunggu sini. Dadah kereta. Oke, boleh jalan, silakan. Sampai, ini juga mau naik. Gantian ya. Mau naik. Wah, jalan lagi. 1, 2, 3. Udahan ya. Kapan-kapan main lagi. Jangan lupa subscribe. Dadah, kiss bye. Awas ketabrak. Wah.